Паян республикӑна ӗҫлӗ визитпа Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Юрий Нагорных ҫитрӗ. Вӑл кунта Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командисем валли спорт резервӗ хатӗрлессине лайӑхлатасси темӑпа наука-практика конференцине хутшӑнать. Мускав хӑни республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Республикӑра физкультурӑпа спорта малалла аталантармалли ҫул-йӗре сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе вӑраха ямасӑр пурнӑҫламалли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Юрий Нагорнов ҫавӑн пекех Чӑваш Енри хӑш-пӗр спорт сооруженине ҫитсе курчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командисем валли спорт резервӗ хатӗрлессине лайӑхлатасси наука-практика конференцийӗ 2 куна тӑсӑлӗ. Унта хутшӑнмашкӑн Федерацин спорт министерствипе унпа ҫыхӑннӑ ытти ведомство элчисем килсе ҫитнӗ. Конференцин пленарлӑ пайӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртет. Унтах Раҫҫей регионӗсен спортри ӳсӗмӗсемпе тата инновацийӗсемпе паллаштаракан курав презентаци йӗркеленӗ. Конференцие хутшӑнакансем Республика спорт министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча спорчӗн виҫҫӗмӗш шкулне тата Кӳкеҫри Улӑп сывлӑх центрне ҫитсе курчӗҫ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ.